Muntu berangkatné. Wah, ganggu, ganggu. Kéngkén udah latihan, tengo, punyah. Sing kéngkén, tepuk tangan untuk penabuh duit. Semangat yang luar biasa. Muruk mara uling pisanjo. Pisanjo bé jam 1. Kéngkén ngaran WA latihan jam 10. Nih, jam 10 OTW. Ada OTW manyus. Ada OTW minum. Aduh, tapi yang luar biasa, yang sampun generasi muda puniki kayun ngajegang seni budaya napi malih nabuh, titiang acungkan empat jempol yang dilakukan. Sama roketan tuh ada di mereka bunyi kuku, gitu. Yang asal sampun manggihin alit-alit, truna-truna kayun nabuh, tiang demen, tapi makawinan kénten. Tiang ngelah panak truna jumah. Sing dadi petin gi bungut. Dadi jak ah, jak wainang minum dogén gaéné, jak kén punyah. Makanya tiang matur dengan ini truna-truna sareng sami diolas. Minum boleh, mabuk jangan. Minum dadi. Kalau terus terang tiang sing bani ngopak panak tiang jujur gitu. Jak minum ya mulai semeng nganti ka peteng tiang sing bani ngopak. Tapi makawin kénten tiang kéto pidan. Nih mau ngajak kéweh nih. Tiang peminum pidan, tiang peminum kelas berat, Bu. Jadi aduh, jak keluar tuh tiang biasa minum tuh. Mangkin tiang pun marérén minum jadi. Dija ada minum tiang ditu marérén. Barengin ya minum. Aduh. Napi makawin kénten, makanya mangkin nepung itu nak minum, kita mangkin terus terang kan, tiang nepung nak minum nika bagi tiang, aduh. Minum namanya mangkin itu minum bir, arak, whisky bagi tiang nika minuman kelas bawah. Jadi, yén sepalan ka dadi peminum, minum, minum kelas atas. Modélné bungkak. Ya hujan. Tuh minuman kelas atas tuh nya tuh. Bin gratis gitu. Aduh. Ya, malih pisan suksma ring angga prajuru titiang sareng sami sampun ngicénin titiang galah ngatur ngayah puniki ring pasca pandemi Covid, ampura niki pragina ba duang tiban tengah, hampir telung tiban ba sirep. Sing ada nang upah. Né kamen tiang wék kadéna ulian lais. Baru duni jemak pakpak bikul tadi. Aduh. Agat panitia riki nélpon ngicén ngatur galah ngatur ngayah. Wénten acara ngopi harap puja wali kocap riki ring Kayangan Marga Tiga, pih demen atin titiang. Demen atin titiang napi makawin kénten polih titiang ngatur ngayah. Kacunduk ring Ratu Ida Dané sareng sami sing ja pan mabayah gén. Jadi tiang mula jak demen ngatur ngayah, makanya tiang terus terang, tiang tuni mara telepon ning panitia tiang sing mikir honor, sing mikir biaya tiang, sing mikir sesari, jadi ni mikir kan panitia benyep. Bener. Iya, panitia duit top, panitia seksi kesenian mangkin niki bah top. Luar biasa, tepuk tangan nih seksi. Ilin-ilin, tumben jani tiang atur ngayah ngigel bondrés, tari-tariané daso isi. Seken pang atur ngayah nih ngigel bondrés, nggih, jam kuda, jam 7 pengawit, oke, jam 6 jam dini, nusuang. Tiang go berpikir, go payu nang modalin apa sih? Suung, uli nu nyampat tiang ini di belakang, aduh. Ngebatang karpet di belakang tiang tuh. Langsung seret, langsung foto. Ampura, Pak, niki malih bos bondrés nggih, terakhir nggih. Oh, wénten tari-tarian. Oh, nggih, nggih, nggih. Biasa wénten tari-tarian dua, telu lah paling liu gitu. Udah wénten tarian, Pak, daso gitu. Wah. Ada sakit, Pak. Alit-alit sami makin senang, makin ngatur ngayah, cek nagih ngatur ngayah kan ngalit mana di samping niku berikan anak-anak untuk motivasi, untuk berikan kesempatan untuk menampilkan jati diri, mengajarkan seni dan budaya. Dan nika wau penglingsir yang notabene adalah Tut Wuri Handayani. Paksé kadi mangkin akéh gitu. Dot demen nang ngigel, kadang-kadang di désa kesempatan ngigel ten icén. Pang ngigel presi. Nah, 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 gini. Tiang nak jejeh kan terus terang kasar bawa munisi sound system nguik-nguik kéné. Tiang nak kejadian soalnya di Puan tiang ngigel di Sanur misi sound system nguik-nguik kéné, Bu. Bungutnya setrum. Ayo, bos, sekan tuh, bos, sekan, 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 bayu, bos. Nak boten, nah, tuh. Oh, lu ya. Nah, tuh. Nah, aja kutik tuh gede kesemengan. Makanya mangkin alit-alit ngiring motivasi alit-alit terus ngajengang seni budaya. Mulai ijo ring desa adat, ring banjar adat. Wénten puja wali, aturin icén galah ngatur ngayah. Nyalih kal orang ngurukang, nyalih kal menyewang pakaian, bang galah ngayah, maka ampun cukup, ampun kangge. Tapi makawin ngéten. Motivasi anak-anak untuk maju sangat luar biasa bagi kita generasi yang ke depannya. Dan itu, nak raga masih dikelalu nganggo. Karena niki yang setiap puja wali ten wénten, ten dados ten wénten gamelan, ten dados ten wénten igel-igelan. Karena nika sampun dados menyatu dengan adat seni dan budaya yang ada di Bali. Titiang pun terus terang, masan Covid kadi dumun niki tiang terus terang, tiang ajak. Yén pidan tiang sing orang kéngkén, bak tiang sing ajum dadi pragina, kalender misi angka 30, tiang ping 40 nika. Pidan tuh, unin Covid. Sing ten nawang umah, kurangnya jumah nyeng kadén nyangkutin. Usah ngeramang tuh, semengan ngigel, peteng ngigel, pas sedang ngeramang kurang, puak kena Covid. Uling semeng kadi peteng, peteng kadi kesemengan, jeg kurenan dogén, tepuk. Bangun semengan kurenan, kal pules kurenan, jeg iya gén tepuk. Tapi luung lantas. Metes, mau periksa ke puskesmas, ke periksa ke rumah sakit, astungkara tiang negatif. Kurenné positif. Akhirnya ngelah masih benadi panadian. Uliané Covid ngerana. Tapi kita selalu harus memaknai dengan positif, ten dados kita memaknai dengan negatif. Covid, penyakit pun kita harus hikmahi dengan positif. Jadi, tiang bejumah. Pidan tugas nu Covid tiang sing ten berkumpul ajak keluarga, di suban ada Covid, baru tiang nawang kurenan. Kalau gitu berarti, pidan tugas konén Covid, kuren tiang nak jegég tepuk tiang. Seken. Uling sekat Covid, tepuk, iya kan tepuk, jangan nyelek-nyelek dogén tepuk. Kuren pisago aja nyegég-nyegég yang gitu tepuk. Apa kadé ngeranang nih? Tapi luungné tiang terus terang, ampura ibu-ibu sareng sami, tiang ortang kuren tiang jumah, jeket ortang ini sing gitu. Ulian Covid niki. Yapi kénten potong kuren tiang jati, yan ada puja wali kadi niki, nyipih jeg paling simalu. Ngayah. Sret, uling bin 3 bulan bersiap ngayah. Ngayah ngigel rejang lenteng. Be 3 bulan jeg di balai banjar, uling semeng kadi peteng, peteng kadi kelemeng di balai banjar. Ija mak, lagi tang, mamak ya. Ih, lu kadian mamak, ija mak, di balai banjar, Pak. Ngapain? Mau latihan, Pak, ini mau nari rejang lenteng. Oh iya, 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 iya. Tang latihan saya. Pas dis lantas sekal ngatur ngayah, ngarkasih né beliwat. Ngayah odal di pura puseh. Wih, persiapan kal ngayah nih. Kal ngayah jam 8 peteng nih, Bu. Jam 7 semengan buka salon. Mau payas. Jam 12 tengah mulih. Ngomong kucit ngamah. Tiang sing sombong, Pak. Tiang sing sombong, Bu. Mamah tiang tuh. Ngomong kucit ngamah. Mau lipstik misi merah pipi, mau sanggul misi bulu mata. Natat maman kucit. Mau jalan ke tepo nih, ke di kandang kucit, priuk. Bengong kucit. Sing nak ngamah ya. Mirip berpikir kucit. Tumben ada céléng mau sanggul. Kéwala demen até tiang kén kuren tiang nyak mapayas, Bu, tuh té ora tuh kuren tiang men mapayas niki, Bu. Ibu-ibu niki di muka niki kalah, Bu, seken. Tiang sing ajum kén mamah tiang tuh. Kuren tiang men mapayas ke salon tuh té ora tuh. Jelék nih. Bilang ingat begitu ngeling bener gini. Enggén gitu. Potong kuren tiang, Bu, gedé. Enep. Badeng. Terus selem badeng. Oh, yang selem kan lo selem manis di balon ya, orang badeng. Pun. Diapin kénten, Pak, diapin kénten, Bu. Kurenan tiang terus terang setia luar biasa ngajak kurenan tiang. Napi makawin kénten? Lo lingsir tiang ngraosin kénten tiang. Yan, yan jebug, yén nganten cukup satu kali. Istri adalah jodoh yang terakhir, do beng wawa. Bagaimanapun kurenané yén suba anggon kurenan harus kita setia. Tiang setia luar biasa ngajak kurenan tiang. Yang jani tiang sing tiang selingkuh, seken. Kecuali kepepet ibi. Becek, becek sing payu. Leh. Milu-milu kan. Milu-milu ki kepecit ini. Sing payu. Tiang nengok kéngkén terus terang, terus terang, nah, tiang setia ngajak kurenan tiang. Saking tuni sembengan tes lemah jam 4. Tiang bedundun jak kurenan, "Pak, Pak, bangun, Pak." Ka kija, ateh peken jam 4 udah ngateh ka peken. Pun setia ateh ka peken. Seret majalan ka peken, mara neked di peken, tuun uli di montor, kal macelep ka peken, jemak bangkiang, blek. Magelut di kibu, jati. Magelut, macelep ka tengah peken, magelut, ka sisi, magelut. Orang yang ada nak nepuk ka kiri. Ijebug mara romantis. Padahal ten, Bu. Sing, sing. Sing ulian romantis to. Tekan ngisi bangkiangné, karena yén ia lebang di pekenné, apa tepuk kéto beli to. Ada dagang celana, tepuk celana beli, ada dagang baju, baju beli. Yén bocah ngisi bangkiangné, uling macelep kanti ka sisi, sing mau belanja. Iraga sayang ngenah ngajak kurenan, dompet aman. Tapi kénten terus terang kurenan tiang hebat luar biasa. Ulian kurenan tiang, tiang maciri sukses di gumin tiang, di désa tiang. Jati. Napi makawinang kénten? Pidan dugas juang tiang, kurenan tiang nak cenik jero. Cenik, menék 40. Jani but imang selaé tiban anggon tiang kurenan mangkin astungkara, Bu. Menék ampun 98 kilo mangkin. Jati, buat niki bani Galung niki lagi juk sing bang. Antos bang liwat 100 petikin begitu. Tapi kénten luar biasa kurenan tiang tapi. Ngalih pis dua, Bu. Seken dija jajang pis ya bakal dulu ngalih. Jangan di kantong celana bakal dulu, dija jang bakal dulu. Makané mangkin tiang matur, dengan mano dulu-dulu nik-nik né moné ni jani né. Yén kal ngalih rabi, kal ngalih tunangan, kal anggiang somah, anggon rabi, pang sing cara tiang. Pilih, teng awak cara tiang né. Buang terus keliwat. Ulah man. Makanya minimal pelajari sifat calon istri Anda sebelum dia jadi istri. Pelajari sifat aluh to kéngkén bendan kayang suba juang anggon somah. Uli nu bajang pilih, pelajari. Caranya mempelajari bagaimana? Jangan dilihat dari wajah saja. Apalagi body seksi, parah. Belum jelas seorang wanita, alih uli di warnan BH né. Bah, aduh, sing percaya saja, nah, alit-alit. Aduh, warna BH sangat menentukan sifat seorang wanita. Yang sing percaya, contoh. Bendan aja nak luh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Bendan kaya suba nganten sifatnya pasti pemarah, pasti. Tapi mau dia banding orang jeg pasti karena suba mabukti, Bu. Kurenan tiang jumah, Bu. Kurenan tiang jumah pidan dugas nu bajang 16 nggak BH. Bukan 16 barak warnané. Tanggal jani yang tiang kurenan nggak panak mara besik jeg pragat mau medih. Tuh kan kayak. Yang ngoren panakné kadang nanya alus munyiné. Yan, bareng lu memang nyampat to. Sing nggak gitu ya ngomong. Yan, ya namuné dulu bareng menyemah ya ngemat haji. Ngelik matané ngoren panakné. Ika lalu bajang demen nganggon BH mawarna barak. Mangké to lalu bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Ini anggon juang, anggon somah, bendan kaya suba nganten sifatnya pasti pencemburu. Jeg cerita lagi ada sini. Ya né kadang kuda né raga muani né kena melali nang pesu, kena liwat dia angkul-angkul bertelepon. Beli jebol. Kaki jang. Milu. Cek pingsan kita kita. Kok lo bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Jani ada lo bajang demen nganggon BH mawarna selem. Ini diolas to juang, diolas. Jadi lo bajang demen nganggon BH mawarna selem, ini mau ciri anak omel. Men kan di selem orang BH-né to, berarti kan sing ngumah BH-né to. Dan nyanan tagel zaman ke sana, ini sing, lo, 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 lo. Niki mangkin wau seken. Beda aja nak luh bajang, demen nganggon BH warna putih. Nah, niki hati-hati. Niki paling berbahaya. Ya, nak luh bajang demen nganggon BH warna putih, beda kayak suba nganten ngerasa mah sifatnya pasti kedewan-dewan. Yen Guru Sang Betara, besik uling semeng kanti ka peteng. Semeng ananing canang, tengah ananing daksina, peteng madinta yatra, tengah lemeng ngeliak. Ya, ada lalu kéné biasanya lah cita-cita, ada dua oké cita-citané. Dadi pemangku, yang sing maan dadi pemangku, dadi balian. Hobi mana besik? Kerauhan. Melajah kebatinan, pelih aguliken, yén sing stres. Pasti apa ke Bangli. Oh, makanya mangkin tiang matur ring roro, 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 sami yén kal ngalih tunangan kal anggon somah. Pidan kayang juang, pang sing sifatné pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kedewan-dewan, alih tunangan ané sing demen ma-BH. Wah! Sing maksudnya sing ma-BH niku maksudnya ya melalung. Maksudnya sing ma-BH niku artinya keterbukaan. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Kata tadi karya tadi mangkin sami terbuka. Semua harus terbuka. Panitia harus terbuka dengan prajuru, prajuru terbuka terhadap masyarakat. Akhirnya nemu gelang karya kadi mangkin. Niku, makanya niku yang belajar dari sifat seorang wanita, uli ngajeng tiang uning masih. Punapi sifatnya seseorang niku dari cara makannya. Yén ida dané ngajeng nika keni ban tiang, oh, né nak boros. Oh, niki nak irit. Kena ban tiang. Yén ada nak ngajeng, mungkin ada nak ngajeng, béné telah malu. Ajengné telah malu, béné tileh. Nika maciri nak mripit. Nasiné telah, béné tileh, biasané béné aba budal iki. Anget tinggal béda. To nak mripit betul. Yén ada nak béné telah malu, ajengné tileh, né nak polos, jeg goroh. Kuangan bé, namah bé. Oh, nak polos. Nah, yén ada nak béné telah, nasiné telah, né nak mula seduk. Makanya kadi mangkin. Nah, mumpung mangkin pacang ngibur ida dané sareng sami, titiang nak ngelah nyama, masih pangada jati ngatur ngayah, pang sing titiang ngatur ngayah, dija kaya polone. Nggih, nggih. Mai. Beli. Ada apa bangi kene? Begitu beli, beli. Nggih, buling tuni, ling jam 7 jam bedini. Aduh, udah kalian beli, cang. Ling tuni cang ngantos-ngantos ini, bos, yang teka-teka, kadi bos suut, tari-tariane kadi. Oh, gitu. Nah, mai, naya. Jadi cang bejo beli. Ah, jani, Bo. Masa nah, nah, nah. Yé. Adi nengah ni. Kan apa pesu? Adi cang nomlos ni pesu. Maksudnya? Eh, nyi pragina, magending malu, mau hidup, gamelane mara lantasan kocok langsing. Oh, konen pesu, kocok lu. Kocok malu. Kocok, kocok malu yang konen pesu. Yang sing kocok, sing nyak pesu. Kocok malu. Apa kocok? Langsing. Nanya, jani cang pesu né. Kocok malu, malu pesu. Kocok. Kocok pesu. Iya. Sing kéto. Eh, magending, nyi, magending. Oh, magending, magending malu. Magending malu. Oh, nah, nah, nah. Lagu wajib. Sing lagu biasa-biasa né magending to. Oh, lagu biasa. Ah, lagu biasa. Lagu biasa. Bisa lagu né, lagu biasa. Ini disalahi ya. Kawannya dia aja tuh punya balas sakit nyam kena. Nyam orang. Sing tawang lengeh. Nah, nah, jani kal pesu. Pesu. Ma, ah? Yé. Ané ada ngoyong aja ngoto tiba. Tegawat itu. Majeng gedéna. Luung gending cang beliau. Dah, dulu. Itu sélé ini. Janur dong. Nah, nah. Aduh, ulung, ulung, ulung. Untung ini bisa ulung, Di. Ulung. Belek. Lah, ibu megang aja masih baik ulung tadi. Nang. Enggak motor gitu ulung. Kamu kita nih bani enggak? Nang, nang. Nah, bakat. Ini oleh sebeng jelema. Oleh ini sebeng timpal. Misi geblak dulu kejengan kejeng kejeng. Kata ini pasang demen nih. Hah? Metakon ini, kudang jam cang dol sini tinggi. Nah, acara selid-selid jam 7 berangkat. Begitu aja nih, Den. Boya. Begitu aja ini, Den, jam 9 sing kan ini. Itu gimana? Lama berarti. Terlambat nih. Oke. Adi cada terlambat. Cang takon ini. Cang metakon ini, adi ini bisa terlambat. Beli malu nang antar dini to cang duren kan cang terlambat. Oh? Oh. Sing kento. Maksudnya engken? Kan cang duren nang dini. Oh. Beli kan maluan. Nah. Cang terlambat. Oh. Cang abang maluan dini beli duren kan beli terlambat. Monto kan? Iya. Mencau ini duren yang beda. Jadi yang kedua terlambat tuh. Oh, jangan nyen, tuh raya tuh. Saya maksudnya sing kento, saya mau takon. Heeh. Artinya apa masalah nih? Tadi bisa terlambat tuh takon aja. Oke tuh, mara majalan mai sing gitu. Ada yang gila nih. Ah, mara kajema anu montor jak mati montor. Cang bom ona mai san. Apa ona mai? Ona apa? Hah? Ona apa? Ona Yamaha apa cang? Jodoh ona Yamaha gitu. Adi sing ada orang nih. Sing ada, ya ona, ya ona, Yamaha, Yamaha. Oh, melen itu. Ona, ona, Yamaha, Yamaha. Oh, berarti ini apa cang? Apa? Ona, ona. Sing Yamaha, Yamaha apa cang? Ona, ona apa cang? Dijo ada ona, ona. Beli orang ona ya ona, Yamaha, Yamaha, nani ya bocang, ona, ona. Cak apa sih cak bungut ni? Engken. Sing gitu sih konsepnya tuh. Engken. Ona ini maksudnya ona ada mereknya liu. Oh, mereknya lah. Ah. Apa tuh, Bro? Ada Supra. Supra. Ada Grand. Heeh. Ada Scoopy. Heeh. Ada Vario. Ah, coba apa, Cang? Apa? Onan Vario. Apa? Onan Vario. Cang ngangsot bunyi ya. Engken. Itu ada Onan Vario, eh. Ini sing ada orang. Sing ada, eh, nggak ada deh. Vario, boleh bungut cana. Vario, Vario. Vario. Sing Vario kita, Cang. Cang nyilih onaken Vario. Onan, Cang nyilih onan. Oh, nyilih onan. Nyilih onaken Vario. Onan Vario to Scoopy. Dah, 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 dah. Baru dia ngerti, ampun, ampun. Dia milu loading otak. Oh, ini udah nyilih onan. Nyilih sama onaken Vario, nah, onan Vario to Scoopy. Oke, itu nah, baru dia ngerti. Mana udah nih, ya, mau nyilih onan. Apa montor? Mai kan énggal, mun ada sing kena macet. Apa énggal? Mara jemah ona seret, majalan ke telah lengit. Telah lengit. Telah lengit. Dijet lah. Di tangki ya. Aja mara buka tangki ditu telah lengit, jangan di jalan telah lengit, sama uyak lengit. Kan cara cang oto janyi nah. Maksudnya telah lengit itu pun tawang aja lengit telah di tangki, cang mengerti tuh. Maksud cang ada Dijo, dijo, maksudnya kan Perian nih. Oh, di Perian. Oh, bener Perian nih majalan ngelon. Dijo telah lagi di Mengwi apa di Beringkit apa di Jo gitu. Di Mengwi. Oh, di Mengwi lah. Hah? Di Mengwi lah. Pidan. Oh. Lagi apa lagi, Cang? Oh, di Mengwi lah. Oh, di Mengwi lah. Oh, buat lah lagi di Mengwi. Lah lagi, lah nih kalau lagi. Kujang terpaksa dandan ya. Beli Mengwi nanan. Hah? Beli Mengwi nanan. Eh, uli samping kan istilah. Dini Scoopy di samping, uli samping kan menang. Antam jadi saja nih. Coba ngerti. Nananan motor uli samping coba nawang tuh. Mun uli dija nananan motor ya uli duri nananan si nyogo ayo ada aneh. Ling malu. Ngedang. Ling pedet. Nyuwun. Apa sing tahu? Aduh. Cek stres cang ngomong nyanyi ini. Cang mau ngerti nananan motor sampai masuk jangan terus itu. Heeh. Nana tuh uli Mengwi. Uli Mengwi. Sing melian ada nangis naik. Telah lengis tetep. Belial lengis cicing, belial lengis cang, misi lengis sunat. Dija perluasan ya. Harus sabar juga, harus. Cang stres ngomong. Cang stres. Cang stres. Nah, nah. Belial lengis. Belial lengis. Oh, di Pertamina belial lengis. Iya, di Mui. Oh. Ada macam Pertamina di Tebo. Oh, Pertamini. Aing di sisi jalan ada bak nak mendagang lengis ya. Oh, di warung. Di warung ada. Oh, udah liter beliannya? Meliter ceng. Men? Wadah busuk. Aduh, katro aja. Wadah busuk. Eh, pucung itu 2 liter tuh. Oke, tuh. Oh. Beliang cang duang pucung berarti 2 liter. 2 liter. Oh, iya. Kok begitu, jangan lengis, Sonar. Oh. Baru jangan lengis, Sonar. Iya. Muyat lengis. Aduh, adi bisa muyat? Tangki kan sing buka. Yé. Siapa? Tangki kan sing buka. Eh, buka baru tangki baru jadi lengis. Oh, itu nah, buka tangki baru jangan lengis. Cret, terus baru hidup kok. Nging. Oke. Keng, keng. Tutup tangki malu. Ajan tutup tangki malu. Baru hidup. Nging. Onen. Keng, keng. Sadel teka malu. Apa? Sadel, eh. Sadel? Oh. Misi saya sadel. Ah. Eh, Scoopy apa sih misi sadel? Udah aja negain. Menuduk dan lo, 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 lo. Apa kan Pak Rio dan itu? Apa sadel motor cantik ini? Ini bas keras goblok gitu. Scoopy sih misi sadel. Misi, misi, sadel, misi. Begitu ada mau hidup, hidup langsung berjalan, langsung berjalan, ceret, antar di bingkit, iya. Antar di geringkit, beringkit. Aduh, bungut nyus, nu stroke. Ampun, iki dapur boleh stroke. Iki mau ngidang, mau ngigel. Di bringkit. Antar di bringkit. Bring. Bringkit. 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 Ah, benar. Antar di bringkit, yang benar kau lah konjang. Kau lah. Ngohon. Oh. Kau ne apa dan nang lor ne tak ke hubung. Hubung. Kau mau dihubung, cang sirang ada rahasia tu no. Aduh, ada rahasia. Sing tawang, cang di bingkit nang kau. Ini kan di bingkit nang kau nih. Di bingkit cang nang kau. Coba nang lor. Nang lor nang kau hubung. Oh. Coba dihubung, cang sirang ada rahasia. Ijan, ijan. Sing tawang, cang di bingkit. Ini tuh, rahasia tuh dihubung deh, ngurip. Pidan. Kuni. Ada rahasia ngurip? Iya. Ada tawangi ini rahasia. Sing tawang cang ada rahasia gitu. Eh, ini lengkap. Apa maksudnya? Ini SIM ngaba? SIM ngaba, Jang. STNK? Ngaba. Eh, kartu vaksin? Ngaba kayang kalung nenek barak tuh, bocah. Iya. Kuluk, rabies, tuh. Rabies, no. Kalung kuluk tuh. Bocah. Kuluk. Lengkap. Lengkap. Eh, SIM ngaba, STNK ngaba. Nyi melem. Apa? Nyi melem. Melem. Oh. Aing sangut. Hah. Adi melem timbarang nyi melem. Nyi melem ketona nyi melem. Sing sangut sing kecocang. Ada jelema bongol meripet masih ge munyi. Nyi nganggo helm. Nganggo helm yang sing melem. Sing melem. Nah. Lentet nyi. Berarti lengkap. Lengkap. SIM ngaba. Ngaba. STNK. Ngaba. Stop apa? Dija. Dihubung. Sing, cang di bingkit bilang kau. Mutilah. Sing masih lolos yang di bingkit. Lolos. Mutilah sing. Sing. Stop sing. Sing. Berarti lolos. Lolos. Ada rahasia di hubung. Iki cang dah kau ni. Sing nawang, cang, sing kemol lah kau, cang. Ada rahasia tu. Ini nawang. Ya, beli, kita lah kau beli. Kau di bingkit, kau di kangin. Oh, ngau masih. Langsung nang kau. Oke. Tu, stop apa? Sing. Dihubung sing. Sing. Weh, nak ada rahasia atau apa dan semua jadi itu tu, zebra cross. Oh. Apa? Operasi Zebra Agung, ada tu zebra cross, ada jejak beten tu. Oh, Zebra Agung. Oh. Oh, Zebra Agung. Beli lengkap. Lengkap. STNK apa? Apa? BPKB? Apa? Kartu vaksin apa sih? Lengkap. Beli melem. Sing merdangot. Ngamis bungut ci. Aja deh gitu. Aja deh kan mau dekat. Betul. Ya. Heeh. Kita, walaupun kita rintangannya hambatan nih. Hambatan. Aja. Ini oto, Bro. Ada kesengkalan, udah panahnya, Bro, ini panahnya. Hah? Panahnya, kalau Bro, ini panahnya terus nih. Anu, oli telun, kok itu. Engken. Panah kan gelem. Gelem panahnya. Kalin ku masih ngayah panahnya gelem. Engken, mana pang misi ke masih anu, Ida dané dini to. Oh, sing begitu, sing. Engkén? Alih beli obat dini mai sing. Nah, kéto ja masih. Oh, gelem Pak Nani. Gelem nika, ampura niki ya. Minta gelem kéngkén Pak Nani. Yang curhat niki gede niki. Nah, nggih. Hah? Gelem kéngkén Pak Nani. Ibi saja anu kumat ya pén, Bu. Bisa ja pén kumat. Tuh, tak kéngkén ini. Anu ngelemet panak ente ya tensiné ya rendah. Oh, dingin-dingin, masa hujan-hujan gini nanya ngelemet ya. Oh, gitu. Ah, bisa tensi turun mirip gitu. Oh. Mak udah lantasan. Maitung aja kurang. Nggih. Beli, beli, kéngkén panak keni nada keni jam 12 peteng. Jam 12 peteng tuh, oh, gitu. Kujang keni nada panak keni ngelemet, kujang beli gitu. Orin cang coba nang anu nang darai, urut-urut ya darai gitu. Orin cang urut panak. Oh, kurang nih orin. Orin urut-urut. Urut-urut nya cang urut. Urut nang balsem angon punya. Apa balsem ngangan anaknya. Anu, apa namanya? Ya sih gitu, lengis bawang, nak cenik sih nanti bang lengis bawang. Panas ya. Menapa nang urut? Ngangon cang lengis ngurut. Menapa ngon? Lima kan ngangon. Lima ngon urut. Oh, yang berlima ngon ngurut banyak pesu aja ya lengis di dia. Oh, nya yang bisa lengis. Nya coba aja. Begitu urut-urut aja dah. Maka urut-urut aja pada jani kata panak tensinya tinggi tuh. Ke panaknya, aduh, step panaknya tuh nih, step panaknya, step, step. Langsung ke pohon jemai mau sino, lekas sino bungut nih. Wah, suka nanya. Ya, saya kita lalu aja buka baju nih, buka celana nih, lilingin ini di keramik. Oh, mesti sing ngeling gitu. Oh, udah lah, betul. Ben, mau itu nggak puan aku dah beli, beli, kéngkén busut ngelemat panak aja nih kekal kéngkén beli. Coba nang ngurut pén pon nang darai gitu. Udah nang ngurut sampean. Ben udah nang ngurut. Nya, cang. Apa anggon nyi? Anggon jenenge. Apa anggon? Lima kan anggon. Ben urut jenenge. Urut, ah. Apa gitu, dasar? Mara urut yang tu mekelo-kelo nyata dia ngeluah panakan, mara cekte pulasne kurang cang. Ini malu. Oh, seluruhnya panaknya, Heeh. Ngeluah panaknya. Ngeluah panak. Oh, ngeluah panaknya ini tes pulasnya. Kurang cangé. Nak yo ngajak panak kurang. Dia malunya gelap deh panaknya, apa kurangnya gelap? Panak cang. Oh, panaknya gelap, ini kurangnya bisa tes pulas nih. Nah, yo ngajak nyangkot tengkerang. Oh, bareng ngajak panak nih. Oh, benar, benar, benar. Oh, masuk panaknya? Hah? Oh, masuk panaknya tuh. Kadang-kadang masuk, kadang-kadang sing. Menurut Bayu aja. Ada nak masuk aja menurut Bayu nih. Dia nak masuk Jakarta Senin sampai Sabtu masuk. Hari Minggu sing masuk. Gitu. Ada bisa gitu nih. Hah? Ada bisa menurut Bayu nih masuk nih, gitu. Oh, kita aja belum, ya Bayu nih masuk. Yang sing yang ngomong gitu. Sing bani masuk di dia no? Hah? Sing bani masuk di dia no? Sing nak atas kerang kan timpal kelas lima kerang atas. Oh, timpal kelas lima ada. Oh, ulah ada sing tawang sekolah nih. Kamu sing tawang, yang buat tawang sekolah kan kelas 1, ya kelas 1 ya. Oh, panak mara kelas 1, oh, asin, panak mara kelas 1. Nek kelas lima ada. Ngata-ngata ya buat tawang sekolah sing binata sing kelas lima. Men? Ada dak timpal kerang anu ngantos di sisi. Nyén? Kelas 2. Oh, timpal kelas 2 ngoyo sisi. Oh. Apa kan gaé lah kelas 1 di tengah tepuk tangan, di kelas 2 di sisi. Milu payungnya ya? Milu, cak sing nak yukan malik mai murung kal ngayah jani. Ada Jawa mati yo. Oh, bukan dia. Nu itu dia? Nu. Nu. Begitu kan dulu dia mau? Iya. Oh, ya. Dulu ya. Dong. Dong. Lur-lur nyi dadong nyi nawang lek nyi. Engkén? Dan pada dani nyi lur-lur kéné nah. Heeh. Awak kéné ngayah di pura. Jeg sapa dadong raga sing apa adané sing bisa ngayah ngudiang. Oké, to. Au. Jadi kita carané jeg dadong pang teka, raga tepuk pang ngayah. Oké, to. Au. Ngudiang ngayah malu. Ngayah, oké, to. Au. Ngayah ngudiang. Au, aja mana bisa. Ngigel dulu buah liu, dah cari ngigel. Oh. Nak masanti badong nih. Sing ada di ngalu dunia nih. Wénten nak masanti, oh. Oh, konten. Dak ngayah masanti nak. Aduh, cang sing bisa nih kéné. Nah, maro cang masih maro melajah masih beli. Nah, aja aja cara. Oké, tuh. Oh, nah, nah, nah. Nah, coba nah. Cacang magending beling natai. Ngatos maca téh. Ngarti, ngarti. Ngarti. Ada ini kloset bungut cang ada ji. Nah. Ajak né aluh-aluh. Seronco, seronco. Ané ngéngkén. Ana sira. Aduh. Ijo-ijo ini kuping cai. Nah, tadi, tadi, tadi. Nah. Jadi pura-pura. Oh, nah, nah. Nah. Woi. Enggak ya, enggak? Ada nama sandi lo godok gitu. Tegak aja wah sama sandi. Oh, negak apa sih? Wah. Ada jang tadi sama sandi menyujuk ada. Kéné carané nah. Oké. Penabuh pengelah gaé, ajin gamelan, oké, guntang. Oké, guntang. Dikit sih. Cek, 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 cek. Ini kerong bangkung. Ini apa sih bisa pemuruk aja dari pemuruk? Gua guntang, untung kita mengerti sih, gua ini mesti cek, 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 cek. Amin. Ida Dané titiang sareng sami. Titiang saking Dharma Wanita. Dharma Wanita di, cang wani nyela bodoh di Dharma Wanita. Sané mangkin titiang pacang ngaturang ayah pasantian di pét pradéné kirang langkung, titiang nunas gher sinampura, inggih puput. Nggih, udah puput. Adi puput, orang yang muni aja. Pasantian ngawé. Iya. Itu ada apa-apa gitu. Pasantian ngawé. Ya. Om Awighnamastu. Om Awighnamastu. Ah, kéné nak jaran benjat kan magendé beli ngartos. Ah. Benjat di jogja mati stop nyena. Oh, gitu. Oh, ya kan cenawang di jogja kan tekan mati. Iya, kadé cang kira nawang. Terus sih kan baru melajah. Nah, ya begitu lah, nah. Ya, di dia ya, sana, sini stop ya. Oke. Oh, nah. Ah, konen. Ah, si ujang gitu, cetok. Ah, inggih. Iratu Ida Dané sinareng sami. Pamekasané wénten mangkin iriki ring jagat Serangga punapa. Titiang pacang ngaturin pasantian. Wénten punika sané kabaos nasi. Ujang nasi. Ini barang apa? Ah, nasi. Ano. Ano. Ado. Ado. Si. Nasi. Oh, halo kita. Ah, nasi. Ada nasi. Ada. Disampuné wénten punika nasi, durus jangkepin dagingin sambel sera. Sera, sambel sera. Oke, oke. Ratu. Disampun jangkep madaging sambel sera. Mangda akéh prasida antuk ngrayunan. Terus sané mangkin ngambil betutu. Ratu betutu. Nggih, pitutur taler sampun. Yén makayunan Ida Dané pedes, raris ambilang tabia. Dija tabia. Lah. Sampun kacumawisan sami, durus sareng sami ngajengan. Kéto artiné lelek-lelek. Ada sing kéto. Ah, nasi, ada nasi. Awak. Cang ba nawang, nak dini apa béh di daerah Tabanan, pasantian nak luar biasa, luung-luung né béh galur beneh. Cang aja nyemu santi dini cang sing nawang kangin kauh. Mani opak kan ada nyeng awak nyeng anu pasantian nak keciang awak benyon. Yo takonnya kadong. Dah. Ora kau kéto, kau dadong. Kéngkén. Pang keren cara jani nak kau dadong. Telepon nah. Eh, sajan. Ampura tiang nelpon dadong cang jebos. Wah, wah, jero ngomong. Nah, jani nak bawa maju kéné to. Cang nyemak telepon ci nyonyoknya. Ci nyonyok. Nyonyoknya. Iya. Nyonyoknya. Eh, nyonyoknya. Cang nyemak telepon tuh. Iya, teleponnya. Aduh. Mungkin. Aduh. Aja. Pokoknya telepon. Oh. Muncul nyonyo kan penting. Tapi cang jepit telepon nyonyo nih. Tumben cang melintir nyonyo jemput. Biasanya. Ya. Ada gambarnya, kebiong gambar. Saja. Umurnya kebiong. Ngabal. Ayo, satu, dua, tiga. Flexi. Flexi. Isi kamera. Hah? Mangkin dumun tiang ngerekam dumun gedé. Senyum, senyum, senyum. Ini lho, isi kamera. Isi nah apa nih? Ada peteng nah. Apa sih ada? Halo? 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 Iya, makejap kan enak. Nyanyi nyamuk. Cek, cek, cek. Tet, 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 tulale. Entet, entet. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Wah. Joh ini. Di joh aja nomornya. Ganti, ganti nomornya, Lena. Ganti, ganti. Aduh, liu. Ini bensin. Cek, cek, cek. Tet, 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 tulale. Entet, entet. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Ui. Dia bahasa Inggris. What's your name? Yes. What can I do for you? No. Where you come from, madam? Yes. Oh. What are you doing here? No. What's your name, madam? Yes. Yeah. What is the old say? Only no yes, no yes. I not understand. What is no yes? No, no, no yes, no clear. Hello, madam. Yes. You can speak English? Yes, I am speak English, a little, little, apa tuh ya? Hah? Sedikit, sedikit tuh. Ah, you can speak English a little, a little, eh? Yes, I am speak English a little, little, little. A little, a little, eh? A little, little, eh? You can speak Indonesian? Yes, I am speak Indonesia, bisa. Oke, speak Indonesia, oke? Ya. Siapa namanya? Halo, siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah. Yang nelpon duluan itu kan Mbak. Oh, iya. Mbak lebih dulu perkenalkan diri. Iya, Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Jangan di sana saya. Di sini saya, Bu, jangan di sana saya. Di sini juga saya, Mbak. Aduh, bengkung nih, Bu, tuh, no. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadanya, Bu. Iya, sama di sini saya, di sana kamu. Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini. Entah kecemeng sing berangkat pun. Bolak-balik tetap. Halo, Bu. Ada, ya. Ada siapa? Siapa? Membenahnya kamu. Oh, maaf, Mbak, mungkin Mbak ini salah sambung, Mbak. Ini di Tanah Lot, Mbak, Nirwana Resort Hotel, Mbak. Di hotel, hotel. Pantainya nginep di hotel. Halo, Bu, saya mau cari kamar, Bu, ada kamar di sana, Bu? Oh, ada, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Ajang, ajang. Loh, maksud saya nggak gitu, Mbak. Butuh kamar, Mbak. Butuh kamar. Bukan kamar sih, butuh. Halo, Bu. Ya? Saya tidak membutuhkan kamar, masih butuh, Bu. Maksud saya nggak gitu loh, Mbak. Membutuhkan, ngerti nggak bahasa Indonesia? Membutuhkan, mem. Bukan butuh, mam. Kan ke mana? Jelek dengan membutuh. Maksud saya memerlukan itu loh, Mbak. Saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medem di sana. Oh, di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam di sini ada, Mbak. Kalau macam-macam, gebog bungut dah, Bu. Ada belum apa tuh kamar tuh macam-macam udah. Maksud saya berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana? Kayak kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ada yang single bed, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed kamar. Kalau ada kamar yang mau gobed aja ya. Nggak ada kamar mau gobed, Mbak. Rujak gedang baru mau gobed. Oh, maaf, Bu. Harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Yang double bed saya kasih 1 juta per malam. Yang single bed 500.000 per malam. Ya. Yang tanpa bed 5 kali mejujuk. Yang belas mejujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak maya-maya, ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar yang gratis ya? Kalau ada kan ulah nggak di sana sih. Oh, ada, Mbak, tapi ukurannya kecil sekali, Mbak. Nggak apa-apa, Bu. Berapa ukurannya, Bu? Hanya 1 meter kali 2 meter, Mbak. Oh, itu ukuran saya, Bu. Saya sendiri kan medem di sana. Nah, pas sekali sendiri, Mbak. Nanti habis pentas, langsung aja meluncur ke selatan sekitar 500 meter, ada wantilan. Nah, di sana ada Pura Merajapati, Mbak. Semua dong. Udah, udah, udah. Halo, Bu. Iya. Kalau bisa Ibu aja dulu metlempung di sana ya. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, Mbak. Tetapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Oh. Ya. Oh, ini nih, ini nih. Wéh, sangit, dadong rérot. Ya, dadong nak pada nyén dong. Mulai nang uji di telepon tuh. Engal-engal dong. Di Bangkok ini dadane dini dong. Nah, nah, nah. Gampang, gampang. Mawi genep asta sembah titiang. Boleh si botak, yuk. Ayo, Pak. Parakrama maring désa adat Serongopana. Lemo kemang ego. Ring pura marga tigané katurang yadnya. Ngoyong, ngoyong. Engkén, Pak? Langan dadong keles, no. Né malu celana kelis, dadong anggon celana. Kayaknya. Oh, pusing. Apa ya maklepet ning lénténg di péjak bulun. Ada. Apa tuh? Kadén kalin celana ning usus buntuin. Usus buntu. Wat gedé tuh, Céng. Apa, eh? Wat gedé. Wat gedé? Aduh, sing wat gedé dini, eh. Apa urut tuh? Apa urut-urut sih? Nang jang nasi katak melu do mana cong di wangi. Nasi kotak, nasi katak. Aing nasi biar katak. Wah. Aduh, ampun nih, ampun nih. Ayo, Bos. Demen kecuk. Demen kecuk. Demen kecuk karpet. Aing bebelang. Ah! Jorok dadong néné. Dadong ngelang gelah dadong ujang ci répot. Ci kang ngidih mai tetak bungut, eh. Ah! Udah kedék idé dong. Kecil-kecil bocah iboé dong. Ah, uling jam 6 tuh di negak. Dadong sim sana ada mung, eh. Tumbén ben ngigel di Seronggoh. Ada buat tiban oleh ke panitia. Nah, ben ka magending abang keyboard. Hai sayangku, hari ini dadong cantik. Cantik lagi bidadari, bidadari Prajapati. Eh, sayang. Bisa orang ratu yang ingin dimanjakanmu. Emang lagi manja, lagi pingin dimanja. Pingin berduaan dengan Pak Ketut Subrayo. Lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik gini masih kuat tuh, kuat. Wuh. Bangkau nih, sepuh. Nah, nah, nah. Ini us-us iya. Semua kan us tuh. Celana ngono. Cét celana. Tuh, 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 celana. Sing celana tuh. Apa tuh? Keraras. Oh, keraras. Nah, tuh dini dang mi naik. Dong. Saru mi dong. Bangun dong. Dong. Wéh. Dong. Cék, cék mangcang ya. Hah? Ilang mangcang dong. Mati dong. Aduh, mati dah dong. Aduh, mati ya. Dong, mati dong. Nih. Mati dong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bako kawin deh. Bako kawin nih. Dadong mati dong. Celaka-celakaan mati dong. Mamiu. Ah, tadi mamiun apa? Mamuin, ini mamiun. Dong. Oh. Kéngkén carané ini? Uling tuni dadong antos-antos gitu, dané dini jaga dini mati dong. Kéné carané nggih. Pang jangkep lan atur ayah-ayahané dini. Tuni tari-tarian bata jani bondrés lengkap isi ring calonarang. Inggih, kiratu jani sareng sami. Mumpung titiang mangkin ngatur ayah iriki ring Pura Marga Tiga. Pang ten pocol tiang ngatur ayah, dadong tiang ngriki jeg bangka polon. Nggih. Sira menawi uning neluh disti nerang jana. Bisa ngeliak. Ya, mai. Cepak, pak, mangkin dadong. Jodoh bangké bangun nyelak jin. Kéto dong. Makasih ada dong. Ada dong. Mara ci ngungang léak, cara nak nyelak song jit mara ini. Ternyata tenget gumi di Cunguh Pondok. Iya, macem-macem, dadong gumi tenget. Mani léak mai nah. Adi sing, adi. Nah, ja onyang undang léak adi né di Tabanan. Oké. Kecamatan Sudimara, apa dan di Sudimara undang ke nang Dirgo dan mai sep. Léak, mai, mai, gua. Yé, yé, adi gua, adi. Dadong. Maksudnya? Orang ngamah dadong Rérut. Aing ngamah gua, kedis gua, aduh sing maksud cang ngamah. Ngamah gua. Oh, gitu. Tahu, nonton. Onyang léak orang mai sing paling ngamah dadong. Sing. Seken sing wani. Pa, sing wani. Nah, kéngkén kéto. Dadong ketua DPC léak di Tabanan. Yang léak, ai partai jadi bikin pemilu. Menguasai segalanya, kéwala nak kan raos kutang-kutang, makedék léak nak mudah di Tabanan, apa aja play léak, ibu kumain ibu mulai go. Oh, gitu. Ini beban ibu berat saja, ini ibu biasa gitu di Tabanan. Gitu. Oh, nak biasa léak mudah di Tabanan. Oh, léak mudah. Mana dong di Slemedak Barat, oh, léak, polon, léak, isi polon léak. Kayak ke polon léak pesu. Daripada sing misi polon léak. Maksudnya, nasi colan melu naé, Margo Tiga, Priangan Margo Tiga. Ya. Nah, ulung jebos, ulung mangku Februari, Februari, Februari. Ini ulun jadi tu panyuda maruduna. Jero mangku Febri nggih. Cang kaki lu nyebos mancing, cang sepan, mesti cang modal di penete. Cang ayah sih wong nika. Kenyang mah cang di Bengkel Sari modal mesti nika. Enten. Niki enten mriki modal sun niki nggih. Kan, kan. Oh, kan, nggih, saged ada nyén ngupah iki yang sing kan. Jadi promosi ya. Nah, nasi cul, nasi cul. Ida Betara, Déwa Déwi, sané mlinggih ring Marga Tiga, tawang ci. Nyén. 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 Nang dirgo maning linggih mai dini. Apa maksudnya nih linggih? Sira kéto naé, panawang basa alus di Tabanan, lagut san basa kasar, nawang sok singgih dija, bena adol, kenyén, bena matur, kéto naé. Tijek nyén, atau ngakon Betara nyén. Cara kon dadong. Sira kéto naé. Jodoh bentun. Kasih ngedong mangku, eh. Nonton, Bang, mangku. Ah, kaitan nasi cara tuh, Betara. Lah, batis iki, ica, ica. Ica, ica, ica. Adi, ica, ica, ica. Jangan, ica. Lah, ica tegak. Oh, cang menék ni milu menék. Mai bedut aku. Di betén nang, simpang tiga, marga tiga, petluan, di jabona, Ida Betara Sapuh Jagat. Genah penebusan. Apa ja ada cing nyidang benci pragat jumah. Niskala dini betebus di petluan. Oh, gitu. Ida Betara Sapuh Jagat. Ida nang mriki. Koné. Oh, berarti misi koné dong. Ora koné sing tawang, goban sing tawang. Koné, nyapuh, nyapuh bersih dini penebusan perkuburan. Ratu Hyang Betari Sapuh Jagat, Ratu Gedé Penyarikan. Anu balé banjar, balé banjar nggih. Balé banjar, Ratu Betara Gedé Penyarikan Sang Hyang Wiswakarma. Ampura ya mangku jangan awagin deh, nggih. Bener sing semangat. Enten anak mamak anu maso-aso mesin gitu kan. Ratu Betara ring catus patuh Sang Hyang Catur Buana. Ratu Betara Simpang Tiga, titiang semah bakti, tatkala wénten odalan jelih mangkin iriki ring Marga Tiga, ring Parhyangan taler ring Taman Beji. Beji rika ring Kangin nggih. Titiang ngrastiti bakti marasa antuk manah ring malu titiang Dadong Rérot saking Selemadeg Barat, titiang magaé di Dinas Kebudayaan Kabupaten Tabanan, titiang dados Kepala Bidang Cagar Budaya dan Sejarah. Sira sané dot kadadi cagar budaya sané antik-antik, ané purbakala, titiang ampun itungan mangkin rika. Sareng puniki Wayan Jebug saking Tegallalang Gianyar. Sareng puniki Wayan Kencana, sangit pesenipun saking Perean, Ratu Betara Perean Kangin Banjaranyar. Tiang sampun dados kasi. Kasi. Cang dikabin jadi kasi. Kasi. Kasi apa? Kasihan deh aku. Oh, gelem ya. Malapan antuk puja lan manten titiang semah pangubakti, titiang mangda lais cang ida mangkin dumun Covid makelo sajan, tenda tiang kosong sing ngamah icil tiang aku. Dan jineng tiang pun, ya, nah, jineng kéné kuat, Pak Yuda. Cek curhat dong ini. Gedé minta ampun. Taran puniki, tunas titiang Ida cilik ten nyidang rauh, nak wénten dados beli swadan niki ring Kutuh. Ipun dados purwataka yadnya mangkin pateh piodalan nak dados beli swadan. Taran niki sangit mangkin sampun seger ipun puri nak sungkan sendruk. Stroke. Stroke. Agat ipun ten mati keni Covid, Ratu Betara. Mangkin nak kari sakit ipun kidik niki. Daweg ipun seger niki Covid ipun mamula bunga pacah, Ratu, pang nyidang gen idup. Saja. Dia sedang mabunga, bunga pacah aji siu kélo. Abas, Ratu Betara. Paling ngangon mubat. Biaya nyirang sing man. Aduh, mangkin ampun seger, Ratu, danu sakit. Jantung kan itu. Oh, boleh jantung. Jantung. Yén dados duga penebusan dosa, penebusan lara, kasmala roga, niki ring marga tiga puniki I Wayan Kencana S.Sn., pesen Ida I Balang Sangit, Ratu. Ipun kocap keponis sakit jantung. Sakit jantung. Mugi sida digelis normal jantung ipun pang ten masang ring. Sayuwakti Ratu Betara. Ratu, Ratu. Sesek jantung. Oh, sesek. Pada siki Ratu Betara, wus jantung menik daging sesek, kéné Ratu Betara, pang nak lancar ya manggihan. Kanti nyén ngesek kén anggihan mati ya nyén. Ledang, Ratu. Ledang Ratu Betara ring mata tiga, sesek nika I Sangit. Kadang-kadang bangkiang sakit. Apa nang lembur ya somana? Bangkiang kocap malih siki Ratu Betara, duh, iya sakit ya. Uning, ngén uning. Celuk jantung, sesek, bangkiang. Ijo nak ijo. Nggih, nika sami Ratu Betara mangda ipun gelis kenak seger jati mula. Misi bulenan. Kurang, kurang. Kayak kebulenan udah dicari nih. Mula kita manusia sakit Betara aja. Betara aja ngitung beding lapis dan cicing sih ingat. Paling kita Betara nyaman di samping sih ingat, anak mula kita manusia doang sih. Kalau mangkin melapan ada sembah pengubakti titiang puja lan mantran titiang Ratu Hyang Betara seneng ring mangkin. Andai ku tahu. Cang benyet aja. Minta dong brengsek dong. Lu brengsek dong. Brengsek engken. Bos seker aja negak itu. Lu ngarep ayu sabda idep, kena nasi ijo ring Ida Betara. Ngeklek lagu pop nengok. Maksud ci dadong pang memantra? Memantra, nah, pang nani jero mangku. Ci, lamun tengah yén dadong memantra jero mangku Febri sing lah gaé di jeroan doh. Maksudnya ya? Apa pada ngelah tugas jero bangunan né pada banjar sako-sako, apa ada ngelah tugas ke dané masing lah angkal ada bago-bago. Hah? Aku rada madanu setap-setap produksi, raga ngelah tukang-tukang, tukang hébat lén. Yén onyang aja am dadi mangku, memantra né terus titiang. Atau jero sembahyang busana, onyang memantra. Oh, ya, cara nyaman pegriang loh. Ini besik dané jero mangku Febri ngasta wayang, oh, ngardiang yadnya, gitu, nah. Apa sing tawang? Ini nama, eh? Aduh. Dané kan nak wali-walian, hiburan, adan maro tari-tarian buat dané nak mekedek, nih. Tapi misi masih raga berdoa masih situasi dan kondisi désa, kalau patra désa mawacara. Apa ja bisa, kéto atur daripada aci memantra sing ngerti arti. Rugi masih. Kada bébék apa adanya. Jani ambayan kan. Ada. Sing itu ngambayan. Pekapain nang nabi kebus-kebus, nih puna lala-lala. Jani nunas ica, dengan cara apapun, dalam bentuk apapun kau menyembah kebesaran Tuhan didasari dengan keikhlasan, itulah serada bakti yang utama, ikhlas. Tadi gitu. Iya, datang dengan lagu apa dia bisa. Ci bahasa apa, nak bahasa apa bisa, ci gitu. Bahasa Bali gitu, kawan. Nah, bahasa Bali mana? Andai ku tahu yén tiang nawang kapan tiba ajalku. Wén pidan kal mati dadong tiangé. Dadong tiangé sing ada misi dadong bungut. Ada, ada aja misi kata dadong. Awas. Lagi. Kapan tiba ajalku? Oh, bepidan kal matén tiangé. Oh, coba lepas si sangit mati malunan. Lek-lek, Bu. Ulu, ulu. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Ratu, Ratu Betara Betari sami. Pamekasné. malinggih-malinggih ngiriki ring kahyangan marga tiga. Aksi sembah pangubaktin panjak nabuh siniki Ratu. Patut. Nangun yadnya kadi mangkin unsur waruna gelang singgih Ratu. Mugi-mugi jagat duwé lan panjak duwé mangguhin kerahajengan dirgahayu dirgayusa. Patut. Malih siki Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Dini Ratu nak cica, pang sing becik ngenah jelék jeneng ciné. Titiang ngelah dadong niki wénten malih siki. Lepas sangguan dewa jeneng jelék duri lagu di malu lagu. Mat titiang sampun ngubuh ipun, dia ulas pada. Mat ngubuh ipun. Ci pikir ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh ci? Dia kéto ai banyak nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Dia cang ngubuh meri. Kasih ngaku ngubuh meri. Kekéto ba contoh kéné dané dini beneh ajiang dadong sing ada dadong ada sing polon sing dekat di gumi ya. Takut sen nak tua sing ada né tua ada né cenik jani. Nak tua né ranang ada né cenik. Mangkana jani lan popira panglingsiré ané ngajeng seni lan budaya ané ngidang raga ngwarisi jani pang nyak kéngkén rahayu raga jak makejang bakti kén Betara sekala kéto artiné. Oh, kéto. Iya, itu ngawag-ngawag kéto naé. Kéngkén Betara sajan Ida dané ngatur yadnya kuda lan jinau dalam jelé jani. Hah? Kulian apa? Apa, Raka? Kulian tresna asih. Cinta. Ada kéné dané itu pidan i panyuda jak manyuda nganten apa dasarnya? Apa dasarnya? Cinta dasarnya. Cinta. Cinta deh gitu Sang Hyang Widi Wasa cinta kéto kéné ané madan pekurnan. Nah, kalau ada kata cinta, CINTA. Oh, ada artinya tuh? Ada. C. C ciuman awalnya. I. I insan pelakunya. N. Nafsu landasannya. T. Tempat tidur saksinya. A. Anak idaman dambaannya. Oh. Oke, tuh, tuh. Ah, makanya ini kéngkén carané. Carané? Tumbuh rasa tresna sih, cinta yang sejati pada diri sendiri kepada siapa? Siapa? Majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, Ida Betara sané malinggih ring marga tiga, ring Taman Beji. Oh, gitu loh. Tresna sih ring diri sendiri, cintai tubuh, semakin tua harus banyak berias, nggih. Oke. Nah, pelihara tubuh yang dot makelo kal idup. Mau tua, mau payah pasti. Bangsa rosing disangit. Oke, ya. Makan di pasil-pasil dahar masih nu. Engkal kéto ambayan kumat. Oh, gitu. Pasil musisio tabio, padahal tabio wolo lah masih konyo, engkal enggal yo ambayan. Jadi nang can tua melajah makan, melajah olahraga kéto, cintai diri sendiri. Ah, lantas selanjutnya cintai masyarakat, rakyat, krama jak makejang, iragané patuh di guminé. Lan menyama braya pada becik iragané bersaudara, nak geginahan pada melenan. Wasudewa kutumbakam, kita adalah bersaudara. Mari kita saling memiliki, saling mengasihi, gitu, nak saling tresna sih, makejang gitu, gitu. Oh, gitu loh. Ah, kan ada gendingné. Iya loh. Lagunya The Bagindas Cinta, CINTA. Yang lain ini? The Bagindas, The Bagindas Cinta, CINTA. The Baginas. Hah? Apa? Baginas. Nas. Nas tak bagi mau berapa puluh nih? The Bagindas. Ya, The Bagindas. Nah, dingah, Bagindas. Bagindas. Dingah kai bu, kai dulu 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 nih. Nah, bu. Léak, bu. Ida dané sareng sami, mangkin Dadong Rerot pacang ngatur sebuah tembang Bali. Hadirin sekalian, Dadong akan membawakan sebuah lagu dengan judul The Bagindas. Cinta. Cinta. CINT. The Bagindas. Nah. Ini milu magending, ci milu magending. Milu. Pang cara nama santi, ci nggak ngerti anak. Oh, cak bahasa Bali. Bahasa Bali amun. Pang nyak dadi budaya Bali. Oke, tuh. Ah, iya, nak mula kita budaya ling luar, pinter kan budaya Bali, dadi budaya Bali contohnya. Apa tuh? Barong cara mana tuh? Barong tuh? Uling dija tekan? Dija tekan tuh? Uling Tionghoa, uling negeri Cina, tirai bambu. Oh, gitu. Itu ada barong sé, teko pra dekang ciwi ngabuk ke Bali dadi barong ket. Barong ket. Iya, pis bolong uling dija tekané? Dija? Uling Cina. Dadi ruang upacara. Ah, damar kurung dija tekané? Dija tekané? Uling Cina dadi pidan lampion ini dadi damar kurung. Oh, gitu. Nah, leci uling dija tekan, uling Cina tekan. Oh, leci, leci. Nah, dieng buluh uling dija tekan, uling Cina. Bahasa liu masih bahasa Cina. Apa tuh? Yé, cangci itu bahasa Cina. Oh, cangci bahasa Cina. Ah. Cang itu bahasa Cina tuh. Cina, cangci, li suyek, itu bahasa Cina tuh. Cangci itu bahasa Cina. Ah. Li suyek ini bahasa Cina sih itu. Bahasa Cina di jelek makan Cina, cang orang gitu. Cang, cang ngerti nih. Ah. Cangci itu cang ngerti. Ah. Li suyek ini. Bahasa Cina. Sing Cina, man. Sing. Besi-besi, cang. Cang. Cang, eh? Bahasa Baliné titiang. Yén bahasa Bali cicing. Yén bahasa Kauh awak. Oh. Nah, bahasa Bali awaké. Kai. Aké, kai, itu bahasa apa? Ci. Ci, ya? Ragané. Oh. Ida dané. Iba. Oh, gitu bahasa Bali. Li né. Nah, né, bo li né. Kalau pelih benong sangsotang dong né. Li to lingga, li to kekuatan. Angkala do di Cina to artis film madan Bruce Lee. Ush. Kuat artinya sama Bruce Lee kuat. Li kuat. Jet Li. Jet Li. Chong Li. Chong, Chong Li. Sing Chong, Chong Li. Asal bo artis film Hong Kong isi Li kuat, Bruce Lee kuat. Bruce Lee kuat. Jet Li kuat. Oh. Ané paling kuat Chong Li. Oh, cara Li cang jumah to kuat masih. Li to, li to lingga. Li. Ini yang lo muani li to kekuatan. Cén Li, Cén Li. Né duran. Tereng Li ya. Kadang-kadang berdua orang kayak sih, Bo. Cén Li. Lingga yoni. Sué. Su. Becik artiné. Oh, si Su luung. Ah, sué. Angkal ada anak Bali, I Madé Sudarma, oh, I Wayan Sukerta, I Madé Sudibya, Sudarsana, Supeksa. Wayan Juwana Adi Suputra. Oh, adan kaé to lé. Isi Su, pojok sih. Sing isi. Ah, Su yéh. Su yéh. Bahasa Bali toya. Oh. Bahasa Jawa kunoné banyu. Ah, yén bahasa purané tirta. Oh, yén di pura tirta. Ah, tirta, engkala tirta main rahayu, seger. Oh. Tau apa tawang iki? Cang to li Su yéh. De Baginda Cinta, Cinta. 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 Nah, kakak. Berapa kali? Bang Kuda? Apa? Berapa kali? Cang magending. Oh, kadén nama takon. Berapa kali ku harus katakan cinta? Ping kuda kadén tiang kal ngorahang tresna. Berapa lama aku menunggu upacara di Pura Marga Tiga dan Taman Beji di Seronggo Pondok yang diselenggarakan Purnama Kedasa yang dihadiri besok oleh Bapak Ketua DPRD, Pak Made Dirga, dan protokol yainya Bapak Ketut Sukanaya dan Dane Jero Mangku Febri. Sebalik. Ping kudang nembang, anan makarya di apa aja, apa aja narang kena dong, bucah. Aneh ngerti. Halo, halo, ini. Apa kadén diingat, cang sing apa kadén orang atau Di ujung gelisah kini aku. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung gelisah kini aku. Di ujung. Nah, makanya aja sih pegat jengeng nih. Di ujung, di ujung. Di muncuk inguh tiang jani. Apa? Di muncuk inguh. Ada bisa di muncuk inguh? Di ujung. Di muncuk. Di muncuk. Gelisah. Inguh. Oh, nya, nya. Artinya? Ibi Bu Yuda aja di muncuk jak Pak Yuda inguh ya. Di muncuk jauh penyuntik ya. Oke. Anak tensi rendah, bawa ke puskesmas. Baru jadi muncuk jaman. Ah, jadi pada ngesuntik. Oke. Kasar detik pun tak ingat kamu. Sing abetisan sing inget raga. Namun dirimu masih begitu. Nanging ragané dilah kekedo. Acuhkan ku tak mau tahu. Mokipaan sang sing nawang. Apa? Mokipaan. Aja mokipaan. Man, anu, nah, apa dah, nah, tahu? Acuh itu sama dengan cuek. Anak cuek, coba dong cuek, Cang. Ah, kamu kipaan ya? Coba ci cuek kena dong. Oh, berarti meni yang jero mangku cuek aja kramo, berarti sedang mau bakti. Makipaan. Oh, nyang ya cuek, kipak-kipak dah. Luka, luka, luka yang kurasakan. Berung, berung, berung. Berung. Halus nah. Halus nah, pendek dah berung orang. Luka, luka, luka. Korang, korang. Ngeteh. Metatu tatu tatu. Oh, metu tatu tatu. Metatu tatu tatu tatu. Metatu tu. Amira sayang, bertubi-tubi tubi yang kuberikan. Cintaku bertepuk sebelah tangan. Tresnané mau kapuak masih bak lima. Tresna apa mau kapuak sibak lima? Cinta. Tresna. Tresna. Bertepuk. Mau kapuak. Sebelah tangan. Oh, sibak lima nih. Ada. Terus nanti yang tua demen patiti, nanging tiang wales kenyang luwungan. Bertahan satu cinta, Banjar Adat Seronggo Pondok. Moyong apa sih tresna, Banjar Adat Seronggo Pondok. Bertahan satu CINTA. Balik bahasa Bali. Aduh, bisa-bisa. Oke, tuh. Oh, yén di bahasa Indonesia ada nak ngabjad A B C D sampai Z. Ya, yén bahasa Bali kan nyastra dan nyastra. Ana caraka tata sawala maga bojo. Bom, ana caraka tata sawala maga ngopo joyono. Oh, berarti saya mau gobo tuh. Apa ya? Bojoké. Ah. Ngoyong abecik tresna, ngoyong abecik ca ulu nata. Apa? Ca ulu nata. Ca mulu dadi? Cén ca mulu dadi ci. Ca mulu bacané ci. Nah, jadi nak revitalisasi bahasa Bali, ca mulu dadi ci. Ci. Yan na mulu dadi? Ni. Na mulu dadi ni. Yan la mulu dadi? Li. La mulu dadi li. Nah. Ya li mulu. Ada. Wah, la mulu beli bacang jang li jén ulu, bin. Ya, jén ulu lé, nak. Maksudnya? Nak pepatah sama ulu. Apa anu mau buang ni kebo kena buang. Ganti, ganti, ganti. Menunggu orderan jelék ring Pura Marga Tiga. Ridho Roma. Ridho Roma. Sekian lama dadong menunggu odalan di Pura Marga Tiga. Maka suba tiang nglecang upacara ring Marga Tiga. Kén itu, kén itu. Panyameriang cara di TV-TV itu. Hai, kita macam. Tegak-tegak betawanya dadong jantungan. Bangko ben dadong ini. Iya sih nah, pang slow, pang nyawa feminim, wak lo slow. Bukankah Hai. Bukankah Gedén ngang bungut kan munyinnya. Bukankah Engkahnya jelek di bon kerasa kan dia panggung semangat. Oke. Ah. Bukankah Eh, bangsat nih. Kecos dulu kuping jam ini. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Tusing kiragané sampun semaya iraga matemu dini. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu ku tunggu. Kerauhan? Ah, macam isi kerauhan. Datanglah. Rauhlah. Kedatanganmu ku tunggu. Kerauhan. Jangan arang baru mesti kerauhan gitu. Mesti kerauhan. Nah, kita luwungnya dadi budaya Bali. Heeh. Nah, angkaran lagu teka adat dan budaya. Nih kita nyani nyi nak milu nak matur ngayah masih mengeneng. Nyi mengeneng, nyi mengeneng, mau santi. Mengeneng apa nih pesan nih pangane? Ada pecekak ring krama dini gitu nah. Heeh. Ah. Ini apa? Gending anu, gending lolot. Ini apa? Gending lolot. Ini lolot. Gending cecak. Nengken. Cang nawang gending cecak. Nengken liu gending cecak. Niki kan liu nawang gending cecak. Nengken. Nengken itu. Gending lolot. Ya. Lolot. Lolot. Cicak, cicak di dinding. Itu, cicak. Sing. Cak, cak, cak. Aku Bali. Oke, tuh. Gending cecak. Yo, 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 yo. Ca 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 ca, nekati badua. Mamelih lagu, suarane bakat gugu. Yening cecek masuara, to madan cecek idup. Yening tan masuara, to madan cecek mati. Ada. Halo, halo, ini. Gending cecek. Adi kayak halo-halo gitu aja, bener. Iya, gending lolo tuh. To madan cecek idup. Yening tan masuara, mamunyi, to madan cecek kolok. Dija ada cecek kolok. Sing ada cecek kolok ni, ngai. Lagu Bali ni, mene sendu nak pang lagu nak lo, nah. Oke, Cang. Dah uli nah. Gending Dek Ulik. Gending Dek Ulik. Gending ane. Hah? Iu gending Dek Ulik, nak ane, ane, kengken. Ane, kengken. Ada piteket untuk anu, somah-somah. Ane, ane, kengken. Somah memotoh. Oh, somah memotoh. Ane, kengken. Nek. Oh. Ratu ida dané sareng sami, puniki sampun galah jam 12, Balang Sangit pacang ngaturang sebuah tembang Bali sané mapejudul puniki Somah Memotoh. Somah Memotoh patut penyanyi sané sampun terkenal. Dek Ulik. Dek Ulik, nggih, sané sering tayang ring Bali Padi TV. Bali TV. MNC TV. Apa? MNC TV. MNC TV. Ada MNC. Bali TV, SCTI, MNC TV, MNC TV. MNC TV, MNC TV. Oh, MNC TV, dadong citip, Kak Ci Radio gitu. MNC TV, M. M. N. N. C. C. TV. TV. MNC TV. MNC TV. Nah, stroke lah ya, yo. Nah, nah. Nggih, mawanan kamar pisan, ida dané sareng sami. Mugi sida semangat, malih kidik puniki. Balang Sangit pacang ngaturang sebuah tembang Bali sané mapiteges judulnya boya wénten tios wantah, Somah Memotoh. Somah Memotoh. Penyanyi sané sampun Dek Ulik. Dek Ulik sané sering tayang di Bali Padi TV. Nggih, titiang nunas tepuk tangan dulu ini. Hadirin sekalian. Ini dia. Saksikan, dengarkan lagu dengan judul Somah Memotoh. Penyanyi terkenal Dek Ulik. Yang sering tayang di Bali Padi TV. Ya. Mudah-mudahan bisa terhibur. Ngiring, saksikan. Keyboard siap. Lagu dengan judul Terus katung. Ini matur, ini matur. Eh, dadong nang MC tuh, nyi, meleklek mau saut, nyi. Oke. Nyi langsung MC di dia, nyi, magending di dia, gitu. Hai, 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 pemirsa. Hai. Iya kan, kesemang. Eh, kesemang, nyi. Hai, hai, hai. Nge-MC. Kudu nasi cobit sing ketos hilang, mesti terus lancar, nah. Hai, pemirsa. Hah? Lembut-lembut aja kerasa pesu pancara Syahrini. Syahrini. Hai pemirsa, selamat malam ya. Maaf, Syahrini terlambat, ada hujan. Hai, hai pemirsa. Saya akan menyanyikan sebuah lagu. Aduh, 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 aduh. Aduh, jeleng-jeleng awak jana. Tak jijik jana pongnya gitu. Dia beli cang iban, cang jijik. Ya, mau jijik udah nyoba ya sini. Wah, ngalih gaé deh. Biasa, biasa, ya, biasa. Nah, nah, nah. Pemirsa sekalian, dengarkanlah saya akan melakukan nyanyian, menyanyikan lagu Somah Memotoh yang sering dinyanyikan oleh Dek Ulik yang ada di Bali Padi TV. Mudah-mudahan itu. Satu, dua, tiga. Maju badiang ratu. Yeay. Kadi raja kebas bibih ma. Ya, jengkuang gedeng jang. Eh, to bunyi pas lantangan MC, misi, "Hai pemirsa," cara tumuyung tung kayak jenengnya. Eh, orangnya makanya, makanya mani-mani belajar malu jumah, malu mau gending. Oke, dong. Elak lah kati gini, gini ya. Oke. Eh, mau jangan, Mas, suba tiang ngorah, lencang. Kadi rasa kebes bibih kemah. Nih, patuh, patuh. Bilang katak teko dongkang. Bejat kadi rasa kebes. Oh, cepat. Bejat kadi rasa kebes, kebes, kebes. Kadi rasa kebes, kebes, kebes. Tak muni kebes, yo. Bejat. Bejat, ya. Kadi rasa kebes, kebes. Yén sing cepat, sing kebes. Pecat kan itu maksudnya. Pecat. Pecat. Dadi raja kebes. Pas tuh merenya, lanjut, lanjut, lanjut. Kebes, kebes. Bibih memunyi. Kéngkén. Oh, gitu. Jero gending Bali, bibih memunyi. Kéngkén paten. Dadi rasa kebes bibih. Oh, balik kan. Kebes bibih. Kebes bibih. Kebes bibih. Bibih kebes. Ah. Sing nyao. Ke budang bading, ah. Kebes bibih. Bibih, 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 bibih. Tak muni bibih. Majebet yang orati. Dadi rasa kebes. Bibih memunyi. Gagarang kena-kenaan. Kapake ada anak sugih ulian meju. Ah, yang meju. Saja dah sugih ulian meju, jauhnya dini pun sugih. Majudi. Hah? Majudi. Majudi jauh. Ah. Maju. Majudi. Jauh ya gitu. Nah. Ada semangat rock. Ayo rock. Rock, yuk. Rock. Rock apa nih? Rock apa nih? Bali Rock Alternatif. Apa? Bali Rock Alternatif. Ya. Ini lolok. Nyén. Lolok. Lolok. Pas semangat, mau jam 12. Yuk. Gending, pegang pakai gending, belum metal, ya. Bali Rock Alternatif. Bali Rock Alternatif. Bali Rock Alternatif. Wéh, malang sangé ki ujang milu medam. Konyang pules to. Ki ujang milu pules. Cang pentil nyi pules, dadong pentil nyi pules, nyi nyén mentil. Di diancam. Angkané anggo contoh sing ngidang idup jak padidian. Nah. Yan ada ngelah nyama braya, piragané ada singsal, piragané da matiang, da pentil. Sira iraga sing ngidang idup padidian, patut iraga nunas tulung ring kramané makejang. Kan sapunika tetujon iraga madué parhyangan, ri kahyangan, dewasane pura dadia, pura kawitan, pamrajan utawi pamekas niki ring Pura Marga Tiga, napi tetujon? Apa? Pang sida masikian matunggilan pamargine, pang nyak bersatu, jak makejang beriak-beriuk sapanggul cara gambalne. Ah, dadong jane nuturang. cening jak makejang. Pamekas Ratu dané jero mangku boya titiang masih segara. Lan da suud-suud melajah kepatutan. Melajah, ih, luak apa kéléng. Melajah ané madan prawerti né becik, mugi sida rahayu jagat. Ngedobong kamaré ngawak, lagu teka ucap sombong. Sing dadi sombong. Raga nak mula biasa manusa egois. Yang merasa lagu ngedik tangkah prawira raga bopang paling kadén. Saja. Wiwekané ento larang. Atur kénangun yadnya yén bo nganggo wiwéka, ané jelék kal bisa dadi becik. Nah, dija raga nunas pamargi ring panedenging karya jelih ring Kahyangan Marga Tiga Lantaman Beji niki. Riastu, kapertama yadnyané mamargi antar sidaning don. Benar. Lan krama iriki ring Banjar Adat Selombo Pondok, dirgahayu, dirgayusa, murah sandang, murah pangan, murah rejeki, asing ginawe labda karya, isan asing ginandur sarwa mupu, gemah ripah loh jinawi. Asapunika Ratu dané sareng sami, kirangkung titiang solah, nunas geng pangampura menawi ten wénten manut ané ring kayun, médal aksma ampurayang. Sida titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.